Rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na, da·alde anga Home Guard-ni video-ko ra·batenga mo, Home Guard-ni video jean general instruction baksa mai mai dakna nanga, bano bano katgen, aro medical-ko mai dakgiparangko ra·gen, iarangni gimin anga miramis dake talatna gita namnikenga, an·ching ia video-ko sulsul niangna. A·bachengna skang na·simang sakantikon mol·molna ska. Saoba gitalgipa re·bagipa donggenchim ong·ode ka·sapae subscribe ka·chi, like, share ka·chi dakchake donangote mitelbegen. An·chingni gimin jekon anga miksonge ra·baenga video, bang·e agandamgija, joljol re·angenok. Da·ode anga a·bachengbo ia noksao na·simna mesok joljol talatanggen mo. Scheme of Recruitment Test ne, Scheme of Recruitment Test mai mai dakgiparang test-rangora ra·anggen mo. Iano skanggipao ia Sub Inspector-na mesokatenga mo. For recruitment to the post of Sub Inspector ne mo SI-rangna. Iano Physical Efficiency Test ba PET, jekon aganode running ka·ani, iana 100 mark-rangko donsoenga Sub Inspector-rangna. Indakemo written test-na 300-ko donsoskene, written test-osa bang·e mark salna gita nanggen Sub Inspector-rangnade, aro interview-na 50-ko donangenga. Total mark ong·aha 450 mo. Total mark ong·aha 450, apsan dake MLP-ming apsan mark-rangde indakeming. Ia Sub Inspector-na mijarangba aganata, mamingba skang basic training ra·sogiminni certificate-rangko, document-rangko nangja, ba civil defence-rangko nangja, ianade direct apply ka·na man·a. Na·a indiba komibioba graduate ong·nasa nanggen ne, graduate ong·na gita nangskagen. Gnigipa nikenga na·simang for recruitment to the post of Guardsman, Driver and equivalent rank. Ia ge·gittamna ne, jerangkon an·ching class 9 pass-ko nanga mo. Iarangde class 9 pass-ko nanga, iano Physical Efficiency Test ba PET, iano 200 mark-rangko donsoenga bisong, 200 mark-rangko mo. Indakemo written test-naba 200 mark-rangko donsoskaenga. Apsan apsan mo, running-oba 200 man·anggen, written test-oba 200, namen question-rangde bang·gen anga chanchioenga. Imang interview-na 50-ko donsoe, de MLP apsane. Imang total ong·jok 450. 450, ia da·o angni mingatenggiparangna de na·simang class 9 pass ong·na nangskagen ne. Class 9 pass komibioba class 9 pass, chi class 9 ma·mangde man·joa, class 9 pass ong·na nanggen. Indakeming iano nikenga, note ingipa, for selection of driver, separate list shall be prepared based on total mark obtained in physical test, written examination, personal interview and driving test. Ia mo. Ia driver-rangnade dingtang mancha, dingtang ia maibako nigrikgen mo, total mark nang·ni PET-o baita man·a, written test-o baita man·a, personal interview aro driving test-o mo. Driving test-o na·simang 100, batbegipa 100 mark-ko ino salna gita man·gen mo. 100 mark-ko driving test-ode, 100 mark-an maximum mark ine aganenga mo ino. Jemangan na·simang driver-na apply ka·enga, indiba komibioba LMV ong·jaode HMV driving license donggipa ong·skana nanggen ne. LMV ong·jaode HMV driving license donggipa ong·na gita nangskagen mo. Da·o gittamgipao na·simang nikenga for recruitment to the post of non-combatant employee, NCE ine agana mo. Indake short form-ode NCE ine agana, iano physical efficiency test ba running ka·ani 200 mark-rang donga ne, 200 mark-rang donga. Indakeming trade test ba interview, trade test ong·jaode interview ingipa donga ino, interview-ko ra·gen, ong·jaode trade test ba ingipa donga mo, ino slash on·ani gimin, uno 50 mark-rangko donsoengana. Uni gimin na·simangna written test ba seani exam-rangde dongjawa, porikkarangde dongjawa. Uni gimin na·simangni total mark-an man·na gita, kam man·angna gita 250-ko man·na ma·mang nangaigen mo. Indiba 250-koba na·simang man·na gita neng·gen. Maina manderang apply ka·gipa bang·gen. Ino post-rang 140 baita percent donga gita nikenga. Uni gimin ka·sapae name jotton ka·pabo mo. Da·ode an·ching medical test-ko niangskana. They will be conducted only in respect of candidate who have qualified in the written test. Iano nike seanga ba aganenga, jemangan, je candidate-rangan na·simang written test-o nama ba qualify ong·a, uarangkosan medical test-kode ra·engena mo. Iarangkosan medical test-kode ra·engena. Uni gimin Interview-na skang ra·gen ine anga chanchiengamo iakode. Unigimin the test will be conducted only in respect of candidates who have qualified in the written test nemo. Written test jemangan nama qualify ong·a, qualify mark-ona soka, uarangkosan maibakode medical test-kode ra·aigenmo. The medical standard ninga candidate should be free from ningamo. Candidate-rang na·simang iarangonide donggijakba ba sagijakba ong·na gita nanggen ninga ino bad eyesight ba mo mikronirango komjor ong·gijakbarang aro nokni ba an·ching ia mijao anga MLP-oba sketamo noknirangkode ja·sku nike name tem·na man·jamo, srong taktak teng·na man·ja, gongge ian dakgiparangko ra·ja, dake gittambao any other defect in the body ni. Maiaba na·simang be·eno neng·nikanirang dongode man·jawa ninga. Any debilitating disease which in the opinion of the doctor is likely to impede the candidate functioning in the civil defense and home guard. No fees will be paid candidate for medical exam ningamo. Na·simangko check ka·anio ba maiba sabisi na·simangko neng·nikataniko komjol ong·aniko ba na·simangna dake sabisirangchi champengako man·soode na·simangko ra·chakjoa ba ino impede ningamo block ba mai dake champenganiko daken gipako miksonge aganengamo. Ian dikemang aro iano fees-rangko gongsaba ra·jawana. Dikemang ino da·o 10-gipao physical measurement test, PMT ian dikemang agatna nangmea. Candidate who do not meet the standard minimum of height requirement are prescribed will rejected and further test even of such rejected candidate will not be conducted. Candidate jemangan bisingo on·sogimin ba iano an·ching nikenga 157 me·asarangna on·engajokonamo. Uanona sokdogijarangkode na·simangko reject ka·gen ine on·engamo. Ia PET test ka·na skang bisong height measurement-ko dakenchokona uno uanona sokdojode bisong reject ka·gen jedake ino na·siba mingatjokamo me·asarangna 157, dikemang other tribe-na 162, me·chikrangna 152, aro other tribe me·chikrangna 157 dake, ba, na·simangna inon mijan aganatjok, measurement of waist and chest-de dongjoa nimo. Unigimin na·simang height-rangde 5.2 feet ong·na gita nanggen, 5.2 feet ong·na gita nanggen, ong·jode bisong reject ka·gen ningamo. Indiba iachi NCE ba non combatant employee-nade komiamo 152 centimeter me·asarangkon ra·enga. Feet 5 ong·jokode ba feet 4.98 ga·akengamo isapatode o centimeter uarangde me·asarangde NCE-nade chuliaigen ne. Registration and authentication of candidate ine on·engamo. After the physical measurement test, ia·sona agan man·jok, skanggipa an·ching PMT-ko dakchenggen, physical measurement test-ko dakchenggen. Uni ja·mande candidate will be required to register themselves at the physical efficiency test ningamo, registration counter ninga. Jensalo an·ching PMT-ko dakmana, uni ja·mande an·chingde PET-na counter dongenmo, PET-na counter donga, uno register ka·sikna nanggnok. Meghalaya Police-na daka gitani uno an·chingna biometric data-rangko check ka·gen, jekon aganode fingerprint, sakprakprakniko ra·rikgenmo. Demang aro software-rango bisong capture ka·rikgnok gimikkon, the candidate biometric profile will be verify. An·chingna unon sakprakprakniko verify ka·na gita man·aigenmo, bisong capture ka·giminko. Jensalo an·chingko sakprakprakko ia verify ka·eming chu·ongaha ba successful ong·a, unosa an·chingna katna gita on·genne. Ia PET-ko, PET test-ko katna gita an·chingna on·genmo. PET test-kode an·ching ma·sia katani kilometer 5 me·asarangna aro me·chikrangna kilometer 3-o. Andikeming bisongna iano RFID ia tag-ko na·simangno ganatgenna. Andikeming mini angni agana gita MLP-na apsanaigen. Iarang gimik apsanaigenmo. Aro minute-rangba apsanpaia. Andikeming anga iakode mingatjaoha. Candidate who are not fit physically should not be attempt this race ningamo. Jerangan candidate-rang an·tangtangni neng·nikaniko ma·sia, na·simang banoba maiba sa·dika, ka·tongsa ba ja·asa, ja·a komjol ong·a dakgiparangde katchangnabena. Maiaba a·sel ong·ode darangba iko responsibility ra·jaona mo. Uni gimin na·simang an·tangtangko katna skang check up ka·e ra·chengbo inenga. Uano a·sel ong·ode darangba responsibility ra·jaona maina gimikan an·tangtangni·sa ne. Ino conduct of exam-ni kan·dikerang talatainok maina video ro·ro an·ching multiple choice ba OMR sheet-o gapate porekkako senanggen mo, ian dakgipaosa ong·aigen. Indakemang general knowledge donggenna, aro the written test examination guardsman driver post shall be consist of one paper hana mo, only comprising of general knowledge, English, basic arithmetic, basic general awareness, iarang gimikan multiple choice basee sena man·gipa, riming 200 mark-rangni ong·gen mo. Ia dakesa angade aganatna gita namnikengjok, riming sub inspector-nade ge·gittam paper donga, general English, including precis writing, essay writing, drafting and questioning on grammar, giparang mo. Gnigipao elementary mathematics, power of reasoning and elementary science-ni bisingo on·suani gimin na·simang altuaigen mo. Iano on·sua jekon je syllabus on·suakta dakeming, there shall be no written test for non-combatant employee inenga. Na·simangna da·siba aganatachim, NCE ba non-combatant employee-na written test dongjawa mo. Indiba trade test ba interview 50 mark-niko dakskagen, ineming sea donga ne. 50-ni mark-niko dakskagen, trade test ong·jaode interview-ko inema aganenga mo. Recruitment center PMT and PET da·ode na·simang minioni bano katatgensei inenga mo. Bano katatgensei ia recruitment-ko dakgensei ia Home Guard-niko inenga. Iano na·simangna mesokatenga, chi Mawdiangdiango ge·sa katgen, Turao A·gilanggreo katgen ne. Mawdiangdiango Shillong katgen, jekon an·ching NEIGRIHMS sepango, chi Mawdiangdiang mo, headquarter donga, non jekon CTI-ni bisingo agana, Central Training Institute inema Mawdiangdiang. Indakeming Civil Defence and Home Guard Complex Tura, ia chi A·gilanggreo donga mo. Iano ge·sa katatskagen, ge·gni biaprango katatgen ne. Indakeming personal interview-kode Shillong ma·mango ra·aigenna ne, Shillong ma·mango personal interview-kode Shillong ma·mango ra·aigenna. Unigimin na·simang personal interview-nade Shillongona re·angna gita nangskagen mo. Admit card-rangkode, the admit card will be issued in respect of application which fulfill all the requirement. Jemangan na·simang admit card-ko on·gen, jemangan document-rangko, lekkarangko tip top ong·e submit ka·giparangna mo. Indakeming content information detail inenga. Iano na·simangni an·tangtangni information-koba detail seatgipa ong·na gita nanggen inenga mo, indakeming receipt on·chapatgenna mo. Indakeming an·ching ia admit card-rangkode board-ni gitan watataigen mo. Aro iano an·ching bisingni official website-nikoba download ka·na gita man·gen mo. Bisingde uno on·gen an·ching ia number on·atgenjokna mo, roll number dake. Unigimin roll number-on ong·ode uako an·ching dokeming an·ching download ka·na gita man·skagen ne. Iano 18-o important points inenga mo. Department will not be responsible for any damage, injury to the candidate during the entire recruitment process inenga mo. Department-de jen somoio an·ching recruitment ong·enga, uno maiba a·sel sakgna sadika man·oba mamingba jako ra·jaona ne, responsible ra·jaona, unigimin uade an·tangtangni jako mo. Candidate should come duly prepared to stay for 3 or 2 days under their arrangement and no TA deductible for the journey and stay. Jemangan katna ba na·simang re·angenga mo, na·simang an·tangtangko tariangbone ne, salgni salgittamna tangka paisarangko an·tangtangna cha·anina, uno an·chingna TA, DA mamingkoba on·jaona unigimin gimik korosan an·tangtangni jakosa ong·gen, unigimin na·simang haida bus-kode salsa katjolna man·janaba donga, ingipa chi bisong aganatenga, salgni salgittamnade an·tangtangna tarie angbo ine iano janapatenga mo. Medical check ka·ange ka·ange bon·kamao na·a qualify ong·a. Indiba iakode guarantee on·na gita man·jana mo. Appointment ka·chongmotgen ine, medical-de tip top ong·na gita nanggen an·chingde. Ka·sapae medical-kode an·tangko da·oba test ka·e nina gita man·aigen. Baioba neng·nikani dongama dongjama. Unigimin na·simang medical-ode namnakna nanggen mo. Mobile and landline helpline for any clarification notified through the Civil Defense and Home Guard website. Mobile landline helpline number-kode ua bisongni website ong·gipao bisong on·chapakon clarify babana, iangkode na·simang website-nikoba check ka·e nibo. The appointment after selection of merit list is subject to satisfactory police verification inenga mo. Jensalo an·ching ong·kam man·angen no, na·simangko police verification dake appointment letter-kode on·gen mo. Iarangsan da·alni video-de nisenggipa sakantikon mitela, banoba angni talataniode haida agansetani ma·sisete talatanirang dongnaba donga. Ka·sapae na·simangba, iano screen-o anga noksarangko mesokatenga. Unigimin ka·sapae ma·sichake video-ko nipaichina, maina dakpile angaba English man·pagipa dong·ja mo. Na·simang dake chonchonakon poraina arata. Jeko aganode angni talatgimin video-ko na·simang nina gita arata mo. Mainanoba sing·atpilaia nike dakama, nike dakamana. Iade advertisement-ko niani katade chel·a kata mo. Na·simang advertisement-koba nija, an·tangtangba porae nibo, unigimin ma·sijade gipinoba sing·sandibo, anga mitamkode talatenga, angni talatanio mitamde chu·ongjawa. Unigimin na·simang banoba gualgenchim ong·ode kema ka·paichina, iarangko agane angni video-ko dontonga, pilakkon mitela.